buat Anda yang udah subscribe dan like dan terus mengikuti video saya. Kali ini kita akan mereview Scorpio LE bentuk robot keluaran akhir 2014-2015 untuk wilayah Medan ya, terutamanya Sumatera Utara. Kali ini kita ada unit dari Om Rizky, Irham Rizky, nama Facebooknya kalau nggak salah. Jadi di sini dia merubah Scorpio LE menjadi Stego merah maron. Apa aja sih yang harus diganti dan membuat unit itu indah dilihat versi Medan, oke? Oke, kita lanjut dari depan dulu. Spakbor depan diganti ya menjadi punya Stego. Terus kemudian lampu sen masih originalnya. Terus kupingan lampu depan, bracket juga rombak punya Ninja R ya. Terus kita ada headlamp komplit punya Ninja R. Terus pakai lampu arus AC DC ya, DC full wipe mata sisi 6. Jadi ini kayak flash terang banget tuh. Lampu kotanya juga pakai yang LED. Kemudian kaki-kaki juga seperti biasa ukurannya. Ini mereknya CRP Japan. Ukurannya tuh 160 ring 18 ya. Silver kulit jeruk. Kemudian bagian atas nih spion 2, kayaknya cukup untuk bisa jalan mematuhi lalu lintas sedikit ya. Terus ini tangki masih pakai tutup originalnya warna hitam Scorpio LE. Emblemnya masih yang Stego ya. Timbul nih. Ini maron nih. Stego maron nih. Ini awalnya Scorpio LE yang diubah menjadi Stego. Jadi ini rapi banget nih untuk pengubahan pengelasannya nih. Beberapa kruman juga disisipkan seperti behel belakang, postep-postep, bot-bot kecil, anting-anting, sendok rem, tutup tromol ya. Standar 2, standar 1, baut-baut aja sedikit. Ini memang mesin bukan dicat ya, memang Scorpio LE itu memang hitam semua. Terus knalpot mufflernya menggunakan R9. Ukuran pelek belakang juga sama 160 ring 18 merek CRP Japan ya. Silver kulit jeruk. Di sini dia menggunakan rantai paling mahal nih, yaitu rantai original. Demen gua. Masih krum-kruman sedikit. Merah maron.